muaj ntim yeej xwb ntag niag. Tag kis mas cov dab lub kawm xwb. Tiag tiag, yuav saib yeej yuav swb zaum no lawm. Quav nplej mas lwj tag li. Tsis muaj kub, tsis muaj kub tid. Tag kis os, tsis pom yawg laus tus muaj kub tag. Ais tus tsis muaj kub qhov tab muab xyuas nws yawg laus tus pov pem ob zaug ob zaug yawg laus tus yuav siab swb. Yog nrog tau cov mob tsoo tsam thawj ntau xwb. Ob tug phawj dub mas kuv los ntshav tag li. Lob Kuam, txhob tuaj pem ko, txhob tuaj pem tuaj nram no kom mus pem ko. Ntawm kuv xav ua kom nyuj nrau ceev ceev. Ua li lawv cov nyuj LTV nyom ua nws. Pob tsev tsheb pov nrad, pob tsev tsheb pov tom ob tug poj niam tod. Mus tas tas tom ko xwb, tom no ib peb tau nqaij no. Tej pov pub na, dev kiag muab. Pob nrog ntawd no puas tau lam khiav? Pob nrog ntawd no muab lam khiav. Tsis nrog ntawd no no. Txhob kuam, tuaj pem no, tuaj tom no, tuaj tom no. Tuaj tom no, txhob tuaj tom ko, kom nyuj rov qab mus rau tom qhov du du tod. Puas tau paub yuav nrog ntawd no muab hlais khiab tias. Pab tsis tas hlais. Nyuj npau taws tuaj lawm, txhob mus hlais khiab nyuj ua kwv tij. Npaum nkaus thaum ntej nej cov laus yug neeg tso neeg sib sib tog li. Nim no yug nyuj dag nyuj twm tsis tso sib nraus li ne. Tus dub los ntshav qhov ntswg ho tus liab ces los ntshav pob kub lawm. Saib nyuj sib nraus ntsis nyuj muab nej cov qos npaj tas. Nrau kom tiag kom cov tid muab lawv cov qos noj kom tas nyuj. Lawv mas saib nyuj sib nraus thiab, ib nrab mas hu qos ntoo noj thiab lawm. Swb mas dhia nce toj xwb os. Txhob dhia nram no lawm. Tag kis tiag. Tus dub ncaws raug tus liab, tus liab yuav luag yam. Qhuav los qhuav mos tawm tag li saum no. Ua, koj muaj koj zog kuv muaj kuv zog nraug tiag. Tus phaw liab kub ntav lawm. Zoo saib tiag tiag khub nyuj na. Nrau hnub 17 lub 12 hli 2023 na, sawv ntxov. Yus dhia yus pais. Nyuj mas raws yus xwb. Tuaj tom koj ob tug kom txhob mus tom hav qos. Ntshai tus liab tsis yeej los cas paub li. Qhov tus nyuj hab thev cuam xwb. Qhov tus nyuj hab thev cam tau ntev. Quaj tawg mas los nyoo nyom tag li, nyuj raws yus. Ob tug nyuj no mas ua li hais tus.